Иштта сахьабаш бу уьш, Дела реза хуьлда царна, الذين رباهم النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша а кхиийна, ша а шайн ийманашкахь са а бохуш, массо а вочу хӀуманах цӀанбина, иштта кечбина асхьабаш бара уьш. فأصبحوا صدارة هذه البشرية بعد الأنبياء والرسل. ТӀаккха хилира уьш, Делан Элчано шаьш хьамабар бахьана долуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн ийманаш садахар бахьана долуш, шайн дегнаш цӀандар бахьана долуш, пайхамарш а, элчанаш дӀабевллачул тӀаьхьа, хӀокху лаьтта букъа тӀехь уггар безнаш хилира уьш. تحقق فيهم ما لم يتحقق في غيرهم. ХӀара адам кхолладелчхьана а, цхьанне а ца дан делларг дина-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу къонахчунна. ولن يتحقق في غيرهم حتى قيام الساعة, я къематде кхаччалца кхечаьрца далун доцург дира-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу къонахошца. КӀеззиг йолуш йолу хенан чохь а, хӀокху дуьнен чохь, хӀокху лаьтта букъа тӀехь а, Дела мила ву ца хууш, оццул галдаьлла хила долуш долу адам а, цхьана цхьаъ хила волчу АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь а, адам дуккха а долу адам нисдарца. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дуккха а аяташкахь хьестийна и асхьабаш. Царах цхьа аят: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Мухьаммад, сийлахь волчу АллахӀ Дала Мухьаммад аьлла цӀе а йоккхуш, и шен элча ву-кх. Шен элча ву иза, цуьнца ийман дина болуш болу асхьабаш, أشداء على الكفار, керстанахаца шога бу уьш, رحماء بينهم, амма шайна юкъахь чӀогӀа кӀеда-мерза бу уьш, шайна юкъахь къинхетаме бу уьш. تراهم ركعا سجدا, уьш бу хьуна, АллахӀ Далла рукуӀе эгна бу уьш, сужуде эгна бу уьш, يبتغون فضلا من الله ورضوانا, АллахӀ Дела резавар лоьху цара. АллахӀ Дела резаван гӀерташ, АллахӀ Далла Ӏибадаташкахь бу уьш. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Шайн яххьаш тӀехь, шайн яххьаш къегина бу уьш, АллахӀ Далла Ӏибадат дарций, АллахӀ Далла сужуд ехарций, шайн яххьаш тӀехь иштта белгалонаш йолуш бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта хьастийна-кх уьш.